Bisi be teri yaade. Khna musung suka. Iko yang khe thulaijak. Thulaijak iko. Sube. Station o phai sobaikha chwng tabuk. Borok naising tongo. Chini group rok phai tongo, borok hwnkhe Agartala ni hai de. Hwnkhe chwng khe to meya thaliya program pai oro no tong rwkha. Hwnkhe tei baksa phai tongo ta. Aro hwnkhe Yar Sahil song. Borok naising tongo, train sobaikha. Iko train sobaikha. Gari maya na kirijak khachik laio. Selfie nalai tong yang khai. Tama sa lekha nwng? Women. Tam lasi nwng. Non bangsi naising ma tong narle. Phai soi bekha takhai ta chwng tak thalainai naising tong gari. Tabuk khe gari naising tongo je a mela ni committee borok ta, hwnkhe borok phai chwngno na phainani Kumarghat station o ta, hwnkhe chwng oro tak bokno naising tongo, hwnkhe borok phai na phainai. Phai sobaikha chwng tabuk program wngma jaga o, hwnkha hwnkhe ang lama rogo video khaimaliya aswk, hwnkha hwnkhe tabuk makeup start khlai tongo bwrwi rok, tamo hwnkha hwnkhe chwng jotono mai rok chai phaibaikha oro, hwnkhe ang aswk video kaham khe khaimaliya, tamo hwnkha hwnkhe datino program changnai belai chini oro. Hwnkha hwnkhe norok bai ang teisa khwna phungo malaiyanw, hwnkhe chwng mwsamani video jete phunukma khe nono phunukgano. Hello everyone, good morning jotono no hwnkhe. Good morning. Station o phai sobaikha, tabuk nogo thangnai. Ko yango tamo laikha. Bwrwi se bura rok se kok thanglai hwnkhe uansuk naidi. Iyan, ano sube sube khip kwlang thaka no. Sube sube. Sube sube. Hwnkhe norok nang kaisa focus khe phunukna nai tongni nuk mokol bai zoom khe naidi, ang camera bai zoom khailiya masa tamo dongkol sarna thang i. Kwchango mar khe. Muktrwi, dui dini, miyani bo muktrwi, tinini bo. Tabuk thus thiyano, train o bomai khe thangnai. Tar se train o seat maya hwnkhe aswk kosto wngnai. Brush rok khaijaya sitra sukha. Kosto khaidi. O kik ri kik. Ma, tam hingke. Bwrwi da? Ehe, Ali bai sin sadi. Ahe, ang Ali bai se kaijaknai hindi. Tere akho he duka he. Tarpore kita koi? Bhule gesi to ami. Iko yang khe thulaijak. Kharmo siyajak. Yang pura laijak iko. Bisi be teri yaade. Hum log. Khna musung suka. Selo tak tak hai tonani o 6:30 train tak tak hai nani. Station o. Only sing. Only sing. Tak phuna se phuna jaga ro sobe. Tasin si naithogo. No, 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 no. Wow. Wow. Tekbar. Nomo kuma na khe thinai toba. Tapon train phaiya 6:30 ma ma wngnai. Nogo thaka hwnkhe mosdeng kwchai mai thas khe tangnai. Sukunai kunai. Yar thui tongnai ang. Yar. Yana sidi. Hai kana train. Jotono thulaijak. O yang khe tambo khailai tong. Nok kwrwi ba. Hai kwlai thui yongwi ta. Nok nok kwrwi. Amrokni nok kwrwi. Oro sai khe thui ma tong. Bwirok, bwirok na ta chala. Iko tong ma jaya. Yang waisa, yang waisa han khupre tong nok le ba mai khe. Wngkha nwng makha, bo ticket tan makha pu. Nasing maya. Ticket tan maya siya diba. Tabuk hwnkhe ang nogo thang tongo, train ni okhor bai, borok hwnkhe Agartala thangkha, hwnkhe ang to para o no ma tongnai hai de ba, hwnkhe ang tabuk nogo thang tongo. So finally tabuk nogo phai sobai drop hwnkhe tabuk kisa tukunai, fresh wngnai, tarpore mai kisa watharnai, bohok danai, sapungni mai chajakya, phungni hoite train o mang hwnkha bagwi tabuk kisa tukumung sui kisa fresh wngnai, kisa thuka bo thuka, thuka bo thuya hwnkhe norok nai tongdi bwskango ang tam video khaijakno saimanya kho, jodi khlai khe norokno share khaina phunuknai hwnkhe norok nai tongnai vlog pai asa. Hello everyone, good morning. Tabuk ang thaichuk khakna nai tongo, tamo hwnkhe watwi phaina nai tongo. Watwi phaikha hwnkhe thaichuk tei chai maya, tamoni bagwi hwnkhe motwi pungwi thango ta, hwnkhe pungwi thangkha hwnkhe je thaichuk jotono buphuru kwlai thangkha hwnkhe harpek harpek tei khaya, aboni bagwi watwi phaina nai tongo hwnkhe tak thaichuk khaknai. Hwnkhe yango mwrwi tong kha motwi ko. Tak khakgra.